Adnod olaf yn yr 8fed benod o broffwydoliaeth. Jeremeia 8:22. Jeremeia 8:22. Onid oes balm yn Gilead, onid oes yno ffisigwr pam yn dau, nad yw iechyd merch fy pobl yn gwella. Is there no balm in Gilead? Is there no physician there? Why then is not the health of the daughter of my people recovered? Onid oes balm yn Gilead, onid oes yno ffisigwr pam yn dau, nad yw iechyd merch fy mhobl yn gwella. Gwestiynau rhethregol gan y proffwyd Jeremeia. Rhetorical questions. 3 cwestiwn. Maen nhw'n dweud fod ysgrifennu mewn triawdau neu trioedd, triplets, yn nodwedd o ddeallusrwydd artificial. It's a trait, apparently, of artificial intelligence. Triples, triplets. Wel, nid ChatGPT ysgrifennodd y geiriau hyn. Ond Duw, a dyma air Duw I ni, trwy y proffwyd Jeremeia. Fe glywson ni y bore yma am y proffwyd Eseia. Roedd Jeremeia yn byw yn hwyrach ar ôl Eseia. Roedd e'n byw tua 600 mlynedd cyn Crist. Ac roedd Jeremeia yn proffwydo yn Jerusalem. Ac roedd e'n proffwydo ar adeg cythryblus. Anodd. Cyfnod isel iawn yn hanes yr Iddewon. Roedd Babylon, Assyria bore yma, ond nawr Babylon. Babylon oedd yr ymerodraeth fawr, oedd yn bygwth Juda. Ac roedd pethau wedi dirywio yn ddychrynllyd yn Juda. Things that deteriorated terribly in Juda. Yn politigaidd, yn gymdeithasol, yn foesol, morally, yn ysbrydol. Roedd pethau yn wael iawn. A dweud y gwir, roedd e wedi cyrraedd y gwaelod. A dyma un o'r resymau pam y mae'r broffwydoliaeth hon mor berthnasol I ni yn y dyddiau hyn. Dydym meddwl bod neb yn gallu dadlau bod pethau wedi dirywio, neu dadlau yn erbyn bod pethau wedi dirywio yn wleidyddol, yn gymdeithasol, yn foesol, yn ysbrydol, yn ein wlad ni hefyd. Ond, fel y nyddiau Jeremeia, roedd gan Dduw eges i'w bobl e. A fel roedd gan Jeremeia neu Duw neges i'w bobl e yn yr amser ofnadw hyn, mae gan Dduw neges I ni yn y dyddiau hyn hefyd. Diolch am hynny. Cyfnod ansefydlog, cythryblus iawn. Ond yn y benod sydd dan sylw, I ni'n gweld fod Jeremeia y proffwyd yn gofidio am y sefyllfa. Roedd Jeremeia yn edrych ar y sefyllfa ac roedd e'n galaru. A chi'n cael hyn lot yn y llyfr. Jeremeia yn arllwys I galon mas.
Dwi ddim jyst yn gallu cyhoeddi'r newyddion a wedyn eistedd lawr chi, bod nid jyst yw broffwyd eifri tywydd yw. Roedd e'n effeithio arno fe. Cyflwr pethau o'i amgylch e. Roedd e'n loes calon iddo fe. Hardig. Gweld y sefyllfa fel oedd, gweld y bobl yn dioddef fel oedden nhw yn Jerusalem. A nhw'n mynd i ddioddef, ond nhw'n mynd i ddioddef mwy. Oedd Jeremeia'n gweld beth oedd yn digwydd. Ac oedd y wir yn cael e lawr. Ac fel wedys i, mae'n agor i galon e, ger bron Duw. Verse 18, y mae fy ngofyd y tu hwnt i wellad am calon wedi clyfychu. Os ych chi'n mynd mlaen i'r benod nesaf, chi'n cael y geiriau hyn. O na bai fy mhen yn ddyfroedd, am llygaid yn ffynon o ddagrau. Wylwn ddydd a nos am laddedigion, merch fy mhobl. Oedd yn effeithio yn fawr ar Jeremeia. Ond yn fwy na hynny, dyw Jeremeia ddim yn galaru oherwydd y cyflwr yn unig. Roedd e'n deall pam roedd pethau fel hyn. Roedd e'n gallu gweld pam roedd hyn yn digwydd. Roedd yna achos bod pethau mor wael. Roedd oherwydd bod y bobl wedi gwrthod Duw. Oedd nhw wedi troi at ei linont. Ac roedd Duw wedi barnu nhw am i drygioni. A mae Jeremeia yn cyhoeddi hyn i'r bobl. Yn neges gyda fe i'r bobl. Am fwy na hynny, mae'n cynnig ateb i'r bobl. Mae'n dweud wrth y bobl, dim rhaid i bethau bod fel hyn. Does dim rhaid i chi ddioddef fel hyn. I chi'n dioddef oherwydd chi wedi anwybyddu Duw. Ond dim ond bod chi'n troi yn ôl at Duw. Fydd pethau'n gwella. Mae Duw yn cynnig barn i chi. Mae Duw yn cynnig ateb i chi. Ond i chi'n gwrthod. Ac dyma oedd y galar mwyaf i Jeremeia. Dyma'r poen calon mwyaf i Jeremeia. Ddim yn deall e. Dyna beth sydd gyda ni fan hyn. Ddim yn deall beth sydd yn bod ar y bobl hyn. Ond nid oes balm yn Gilead. Ond nid oes ffysigwr yna. Pam felly? Pam dych chi ddim yn gwella? Beth sydd yn bod arna chi? Hyn oedd yn cael Jeremeia i lawr. A dyma'r gymhariaeth, ffrindiau. Dyma'r cysylltiad gyda ni yma heno yn resolfed. Dyma pam mae'n berthnasol i ni. Achos i ninnau, os i ni'n Gristnogion heno, i ni gweld pobl o'n cwmpas ni. Pobl ar goll. Pobl sydd yn ffrindiau ni. Pobl sydd yn deulu i ni. A maen nhw ar goll. Maen nhw fel defaid hefrigael. Ni'n gweld nhw gyda'i problemau. Ni'n teimlo dros nhw, gobeithio. Ni'n teimlo dros nhw. Mae brywiau nhw. I clwyfau nhw. I rwystredigaethau nhw. I siomau nhw. I ingoedd nhw. I poen nhw. Ysgerbydau sydd gyda nhw. Y demoniaid sydd gyda nhw yn eu bywyd nhw. Ac i ni'n teimlo dros nhw. Achos i ni'n gwybod, mae yna ateb i gael. Mae yna efengil i gael. Mae yna ddiw i gael. Mae yna balm i gael. Mae yna ffysigwr. Does dim rhaid i chi ddioddef. Os dim rhaid i chi fod yn y sefyllfa hyn. I ni'n deall pam maen nhw fyna. Wrth gwrs, oherwydd roedden ni yn yr un sefyllfa ar un adeg. I ni'n gwybod am y brywiau. I ni'n gwybod hefyd am y poen. Ond ni'n gwybod mae Duw yn cynnig ateb. Mae'n feddyginiaeth
i gael heno, i bwy bynnag, i ni'n dystion i hyn. Ond dyw pobl ddim moyn gwybod. Mae pobl yn gwrthod. Dyn nhw ddim yn ymateb. Ac i ni fel Jeremeia, yn gallu gofyn, pam na dyn nhw'n ymateb? Pam dyn nhw ddim yn dod yn Gristnogion? Pam dyn nhw ddim yn troi at Duw? Mae Duw yna. Mae Duw yn barod. Ond dyn nhw ddim yn. Gai droi hyn yn fwy personol, ffrindiau. Rai yma heno. Ac i chi heb ymateb. Dych chi ddim yn Gristion. Hyn. A dych chi ddim yn hapus. Does dim heddwch gyda chi. Chi erioed wedi profi maddeuant Duw. A mae yna boen. Yn y Saesneg mae'n dweud the hurt. Poen. Hurt. Something's hurting. Mae rhywbeth tu fewn ddim yn iawn. A dyma reswm. Dych chi ddim yn Gristion. Dych chi erioed wedi dod i berthynas real gyda Duw. Pam? Dyna'r gwestiwn. Pam nad ych chi'n gwella? Pam dych chi ddim yn ymateb? Chi ddim yn hapus? A mae yna gyfle i chi fod yn hapus. Pam dych chi ddim? Dyna'r gwestiwn Jeremeia. Dyna'r gwestiwn ni. Ac i ni mynd i gyda'n gilydd ateb cwestiwn Jeremeia. Pam nad yw pobl yn ymateb? Pam nad yw pobl yn cael ei gwella? Mae yna falm yn Gilead. Mae yna ffysigwr. Ac eto, dych chi ddim yn bolon cael eich gwella. Pam? Gen i gynnig atebion yn y 4 cynnig gen i i'r ateb. Yr ateb cyntaf. Pam nad yw pobl yn dod yn Gristnogion? 1. Oherwydd anwybodaeth. Rhaid i ni ddechrau fan hyn. Oherwydd anwybodaeth. Because of ignorance. Heb glywed. Heb glywed. Mae'n amlwg, yn dweud? Mae'n syml. Os ych chi heb glywed, wel, dych chi ddim yn mynd i ddod. Roedd yna rai yn amser Jeremeia yn Juda heb glywed gair Duw. Dim ond un Jeremeia oedd. A doedd ddim llawer yn pregethu beth roedd Jeremeia yn pregethu. Roedd llawer o bobl eraill yn pregethu'n groes i beth oedd Jeremeia yn dweud. Ac felly, dydy ddim yn anodd credu fod dim llawer, neu bod pawb yn Juda wedi clywed neges Jeremeia. Ac yng Nghymru, mae yna rai sydd heb glywed. Oherwydd lleiafrif sydd yn rannu gair Duw. Lleiafrif sydd yn clywed gair Duw yn ei dyddiau ni. Chydig sydd yn gwybod beth yw wir neges y Beibl. Chydig sydd yn clywed, hyd yn oed o pwlpidau, am y bryw, am y clwyf, am y broblem, beth sydd yn bod arna ni, beth sydd yn bod arna ni mewn gwirionedd. Ac ychydig hefyd
sydd yn clywed bod Duw wedi darparu rhywbeth i ddelio a hyn. A falle bod rhywun yma heno. A chi erioed wedi clywed, neu erioed wedi ystyried, gyda ni ddod i fyna, erioed wedi ystyried, heb ddeall, bod rhywbeth yn bod arna chi, bod na fyw. A dyma pam mae bywyd yn ddiflas. Dyma pam does dim heddwch. Dyma pam chi'n ofni. Dyma pam chi'n ofni marw. Oherwydd y bryw yma sydd gyda chi, y clwyf yma, yr afiechyd yma sydd gyda chi. A mae popeth yn deillio o hynny. A mae pobl sydd heb glywed am hyn. Yn ystod yr wythnos aeth heibio, nes I weld y doctor lan fyna yn Glenydd. Ers rai misoedd, wedi bod yn cael gweidlif trwy, nosebleeds. Erioed wedi cael nosebleeds cyn rai misoedd yn ôl. Ond ers, mis Medi, pob hyn a hyn, fysa gwad yn nhw lawr fan hyn, lawr o'n rwy ni. A wedyn fysa ni jyst meddwl rhyfedd. A wedyn, fel rhan fwyaf, na I anghofio amdano fe, na I fynd. Gwneud dim byd amdano fe. Ond, 10 diwrnod yn ddiweddarach, mwy o wad. Gweidi eto, a hyn yn parhau, sawl tro. Felly, wythnos diwetha, meddwl, well I fi wneud rhywbeth. Amen. Felly, cysylltu gyda'r doctor. Doctor yn dweud wrtha I ddod lan. Ddysda flan y doctor, a doctor yn dweud, beth y broblem? A fy'n dweud, dim gwybod pam, ond gwad yn dod lawr. O'n rhwy ni. Dim ond yr ochr yma. Dim ond yr ochr dde. Lle mae'r doctor yn edrych arni. Solwaith, ti wedi cael hyn? O, dim yn siŵr beth I 15 o weithiau, rhywbeth fel yna. Dyma be wedodd y doctor wrthai. I'm not playing with words. You haven't had 14 nosebleeds. You've had the same nosebleed 14 times. A ni'n meddwl am hynny, diddorol. Ei pwyntio oedd hyn. Yr un clwyf yw e. The same wound. A ddoedd e heb wella. Hadn't healed. Heb iachau. Yr un broblem. Yn rhwydi. Yn amlygu I hun. Yr un afiechyd. Ddim yn mynd. Ddim yn gwella. Yr un broblem. A dyma ni, dyma yw neges Jeremeia. A dyma yw neges y Beibl I ni. Ein problem dyfnaf ni. Ein problem mwyaf ni. Mae'n deillio o'r un lle. Yr un clwyf yw e. Yr un yn y bôn yw e. A mae'n holl broblemau ni yn deillio o hynny. Trystwch ni yn methiannau. Mae'n mynd nôl at yr un clwyf. Un peth. Pechod. Dyna'r broblem yn y fe. Dyna'r clwyf I ni. Sin. A rai delio gyda hynny. Sut ydych chi'n stopio'r gweiddi? Dyna'r cwestiwn. Ydy fe? Mae rhaid mynd at raidd y broblem. Beth yw ein broblem ni? Beth mae'r Beibl yn dweud? Calon. Dyna'r broblem. Ein calon ni. Mae rhywbeth yn bod yn ddwfn tu fewn I ni. Beth yw problem Peter Mandelson?
I galon e. Beth yw problem, Andrew? I galon e. Beth yw problem Fergie? I chalon hi. Beth yw'n problem i? Beth yw'n problem mawr i? Fy nghalon i, y bryw yma, sydd yn amlygu hi o hyd ac o hyd. Nid rhywbeth newydd yw e. Yr un peth yw e. Yr un clwy sydd yn gweud hi. Yn chalon i. Dyw ddim yn iawn. Dyw e ddim yn iach. Pam nad yw pobl yn dod yn Gristnogion? Oherwydd dyn nhw ddim yn gwybod bod yna broblem. Yna'r cyntaf, oherwydd anwybodaeth. Gwydwch chi fynd symud ymlaen. Yn ail, pam nad yw pobl yn dod yn Gristnogion? Oherwydd anwybodaeth, oherwydd anwiredd a ddywedir yn lle y gwir. Oherwydd anwiredd. Roedd yna gau broffwydi yn amser Jeremeia. Fe wedais i gyda fach, oedd e'n proffwydo, oedd e'n pregethu yn Jerusalem, ac roedd e'n mwy neu lai ar ben ei hun. Oedd yna broffwydi eraill, ond oedd e'n mwy neu lai ar ben ei hun. Ond roedd yna lot o broffwydi gau, false prophets. Ac roedden nhw yn pregethu yn wahanol i Jeremeia. Roedden nhw'n pregethu'n groes i Jeremeia. Oedd y rhan fwyaf ohonyn nhw yn dweud yn groes. Roedd y rhan fwyaf ohonyn nhw'n dweud, o, pidwch gwrando ar Jeremeia. Does dim byd yn bod. Bydd popeth yn iawn. Dyw ddim yn mynd i farnu. Dyma oedd ei slogan mawr nhw'n dweud, heddwch, heddwch, peace, peace. Dyna beth oedden nhw'n dweud. Beth oedd y gwrando ar Jeremeia? Bydd popeth yn okay. Pam nad yw pobl yn troi yn Gristnogion yng Nghymru? Wel, dyma un reswm, oherwydd mae yna bobl yn pregethu anwiredd. Dyn nhw ddim yn dweud y gwir. Dyn nhw ddim yn cyflwyno y gwir. I bobl ddim yn siarad am y byd, mae'r byd byth yn mynd i gyflwyno y gwir. Ond yn yr eglwys hyd yn oed, mae yna bobl sydd yn siarad, sydd yn sefyll yn y blaen, dynion a menywod. A maen nhw'n cyhoeddi yn enw Duw, ond maen nhw'n cyhoeddi anwiredd. Neu, o leia dyn nhw ddim yn cyhoeddi'r gwir, neu dyn nhw ddim yn cyhoeddi'r gwir i gyd. Ac felly dyw pobl ddim yn clywed am y clwyf. Dyn nhw ddim yn clywed am y bryw. Dyn nhw ddim yn clywed am y broblem. Dyn nhw ddim yn clywed am bechod. Nhw beth yn sôn am bechod. O na, ni ddim mor wael yna. Dyn ni ddim fel Peter Mandelson. Dyn ni ddim fel Andrew. Anwiredd. Celwydd. Ac os ydyn ni'n gryno ar gelwydd, dyw'r bryw ddim yn mynd i wella ni. Ni ddim yn mynd i gael ei wneud yn iach. Ni ddim yn mynd i droi yn Gristnogion. Does dim eisiau troi yn Gristion. Mae pawb yn Gristion. Mae pawb yn mynd i'r nefoedd. Dyna'r awgrym, mae lot o bobl yn rhoi. Ynddo fe, bydd popeth yn iawn, mae Duw i'ch cael i chi. Anwiredd. Chi ddim yn mynd i droi. Ffrindiau, falle bod rhywun eto yma yn gwrando arna i. Ar hynny chi'n credu, anwiredd yw e, celwydd yw e. Mae'n ffals. Mae'n mynd yn groes i beth mae Duw yn dweud. Jeremeia oedd yn iawn. Mae yna fryw. A mae yna falm i gael. Mae'n cymaint o lefydd, bydden nhw ddim yn clywed. A mae'n ystod ryfedd bod pobl ddim yn dod yn Gristnogion. Dyw pobl ddim yn clywed. Mae pobl yn clywed nonsens. Mae pobl yn clywed falster. Mae eisiau nhw'n glywed y gwir. Mae Duw yn dweud, yr enaid a becho, a byddo farw, the soul that sinneth, shall die. Dyna beth mae'r Beibl yn dweud. The wages of sin is death. Dyna beth mae'r Beibl yn dweud. God is angry with the wicked every day. Dyna mae'r Beibl yn dweud.
Nid cyddio, nid rhyw ffaster. Bydd popeth yn iawn. Heddwch. Na. Rydyn ni dost. Mae'n holl broblemau ni yn deillio o'r tostrwydd. Mae eisiau delio gyda'r tostrwydd. Felly anwirydd. Pam nad yw bobl troi'n Gristnogion eisiau fi symud ymlaen oherwydd yr anwybodaeth, oherwydd yr anwirydd yn drydydd, oherwydd yr anhoffder tuag at y gwir. Anhoffder, ddim yn hoffi. Pobl ddim yn hoffi beth maen nhw'n clywed. Dislike. Yn nyddiau Jeremeia, roedd pobl ddim yn hoffi beth yn nhw'n clywed. Dyw pobl dal ddim yn hoffi y gwir. Dyn nhw ddim yn hoffi'r dadansoddiad. Dyn nhw ddim yn hoffi y diagnosis. Jeremeia yn dweud, mae Duw yn ddi gyda chi. Mae Duw yn eich barn i chi. Mae'r problemau hyn oherwydd eich pechod, oherwydd eich calon chi. Chi'n trio delio gyda'r symptomau, ond chi ddim yn mynd digon dwfn. Y broblem yw eich calon chi. Na, meddwl bobl. Ni ddim yn hoffi hyn. Ni ddim moyn clywed y fath beth. Gai roi adnodau i chi. Chapter 6 and verse 10. Gwella y mae ei clust yn gaeedig ac ni allant ddal sylw. Gwella y mae gair yr arglwydd yn ddirmyg iddynt. Nid ydynt yn ei ddymuno. Ni ddim o'i clywed hyn. Medd y bobl. Chapter 7 and verse 27. Lleferi wrthynt, medd Duw wrth Jeremeia, lleferi wrthynt yr holl bethau hyn. Ond ni randawant arnynt, gelwi arnynt, ac nydd atebant. But nhw ddim yn gwrando arnynt, nhw ddim moyn gwrando Jeremeia. Nhw ddim yn hoffi beth maen nhw'n clywed gen ti. Pam nad yw pobl yn troi? Mae Duw yn cynnig. Mae Duw yn cynnig maddeuant i bobl. Mae Duw yn cynnig bywyd. Mae Duw yn cynnig nefoedd i bobl. Pam di pobl ddim yn troi? Ddim yn hoffi. Ddim yn hoffi clywed bod nhw'n bechaduriaid. Mae nhw'n casau y gwirionedd. Dyma'r condemniad, medde Iesu Grist. Ddyfod goleuni i'r byd. A chari o bobl tywellwch yn hytrach na'r goleuni. Dyna'r condemniad. Gwrthod ymostwm, gwrthod cydnabod. Gweithaf y bryw, gweithaf y poen. Ni'n gwybod bod rhywbeth o'i le. Ni'n gwybod bod y Beibl yn iawn. Ni'n gwybod bod ni ddim yn iawn gyda Duw. Ac eto, na, ni ddim yn hoffi hyn. Beth yw'r problem? Balchder. Dyna'r problem yn dweud. Pride. Dyna'r problem i ni. Ni ddim yn hoffi hyn. Ni ddim yn hoffi cydnabod ein bod ni a phroblem dwfn. Ni fel y Phariseaid. Beth oedd problem y Phariseaid? Y problem mwyaf y Phariseaid, chi'n gweld, oedd hyn. Bod nhw ddim yn cydnabod bod rhywbeth o'i le arnyn nhw. Doedd dim angen. They had no sense of need. Rwy'n diolch i ti o Dduw. Nad ydw i fi fel pobl eraill. Well na pobl eraill. Dim yn deall. Bod na fryw yna. Bod na glwyf yna. Bod i calon. Falle bod rhywun yma. Na chi ddim yn hoffi hynny. Ddim yn hoffi bod chi'n cael eich galw bechadur. Balchder yw dweud. Maen nhw'n dweud, ddim bod mae dal yn wir, ond nhw'n arfer dweud am Alcoholics Anonymous. Y peth cyntaf oedden nhw'n trio cael chi wneud, oedd bod chi'n gweld bod chi'n alcoholic. Cael chi gydnabod
Os nag o'ch chi'n gallu dod i'r pwynt yna, dim gobeith i chi. Roedd rhaid i chi ddweud, I'm an alcoholic. Mae'n rhaid chi dod i'r pwynt yna, a mae'n rhaid chi ddod i'r pwynt yna gyda Duw hefyd. A dyw pobl pallu, achos mae'n bwrw'n bach dernig. Mae'n rhaid ni ddod a dweud, dwi'n bychadur, dwi'n golledig. Mae yna frew arglwydd. Mae yna rhywbeth yn bod arna i. Ac ymostwm i hynny. Ond, yn olaf, bedwerydd ac yn olaf, pam nad yw pobl yn troi? Pam nad yw pobl yn troi i ddod yn Gristnogion? Ie, anwybodaeth, ie, yr anwired sydd yn cael ei bregethu, ie, oherwydd anhoffter, ond hefyd yr atgasedd at y feddyginiaeth. The hatred of the remedy. Chi'n gweld, fel ni wedi dweud, oedd Jeremeia yn cyhoeddi ateb. Mae yna feddyginiaeth. Does dim rhaid i chi bod fel hyn. Does dim rhaid i chi fod yn ansicr. Does dim rhaid i chi fynd i golledigaeth. Mae yna feddyginiaeth i gael. Does dim ots pa mor anobeithiol. Mae Duw yn cynnig help. Mae Duw yn cynnig maddeuant. Mae Duw yn cynnig bywyd i chi, dim ots pwy i chi, dim ots beth chi wedi wneud. Diolch beth bod ni'n credu hynny, dyn ni. Does dim ots beth mae pobl wedi wneud. Does dim ots beth mae Andrew wedi wneud. Does dim ots beth nath Epstein. Os yw pobl yn galw ar Dduw, fe fydd Duw yn achub. Oherwydd i ras Ond yw pobl ddim o'i. Dyn nhw ddim yn hoffi. Pam? Pam bydde pobl yn gwrthod y fath beth? Wel, oherwydd y feddyginiaeth. Oherwydd beth sy'n rhaid i ni wneud. Beth sy'n rhaid i ni wneud? Y gyd sy'n rhaid i ni wneud yw edifarhau a chredu. Y gyd. Edifarhau a chredu. We just have to repent and believe. That's it. And God will save. The people hate the remedy. I rai bobl, mae'n rhianodd. Yn rhianodd I droi oddi wrth I bechod. Dyna beth yw edifeirwch. Edifeirwch yw troi ffwrdd o'n ffyrdd regionus. Mae ffyrdd regionus gyda ni gyd. I ni gyd yn bechaduriad. A mae Duw yn dweud, ti'n moyn cael achub, mae'n rhaid I droi ffwrdd o'na. Beth bynnag yw dy bechodau di. Beth yw bynnag yw mhechodau hi. Mae Duw yn dweud, trodd wrthyn nhw. Gad nhw. Ac mae rai bobl yn rhianodd. Can't do it. Methu gadael I pechodau. I cael un o gormod. Llai ddim gadael fynd. Can't do it. Rhianodd. Ond I rai bobl, fel glwsyn ni y bore yma, mae'n rhy hawdd. Beth sy'n rhaid I ni wneud I fod yn Gristnogion? Dim byd mawr, jyst credu. Cred yn yr arglwydd Iesu Grist. A chadwedig fyddi, na gyd. Na ddywyn yn dy galon, pwy esgyn i'r nefoedd, na pwy esgyn i'r dewner. Mae'r gair yn agos atent, yn dy galon. Mae os credu a chyffesu, cadwedig fyddi. Na gyd sy'n rhaid I ni. Ond I rai pobl, ddim yn licio fe. No. Fel Naaman, chi'n cofio Naaman yn yr Hen Testament? Gyda'r gwahanrwydd, mae'n dod at Elisais y prophet, cerio molch yn yr rio'r ddonen. No. Rhy hawdd, eisiau gwneud rhywbeth mawr. Mynd I ffwrdd. Dim ond un lle, ffrindiau. Gallwn ni gael gwared ar ein baich. Dim ond un lle allwn ni cael iechyd, un calon, un bryw, gwaelodol, dyfnaf. Mae rhaid I ni fynd I Iesu Grist. Mae rhaid I ni fynd i'w groes e. Dyna'r unig beth. Dyna'r unig beth sydd yn gallu achau. Pwy dda'r un falm o Gilead. Does neb ond ef.
a choelwyd. Dim ond Iesu Grist sydd yn gallu delio a'n calon ni. Mae rhaid i ni fynd ato fe. Fe ddygodd faint o liriau. Fe cymrodd brywiau ni ar y groes a dioddef yn ei lle ni. Diau fe a gymerth ein gwendid ac a ddig ein doluriau. Cosbedigaeth ein heddwch ni oedd arno a thrwy ei gleisiau yr iachawyd ni. Mae rhaid i ni edrych iddo fe. Dyna'r unig obaith i ni. Ond i rai, na, dyn nhw ddim yn hoffi hyn. Ffrindiau, cyn bod fi'n gorffen, am y tro le, pam? Pam byddwn ni ddim moyn derbyn hyn? Mae yna farm i gael. Mae yna ffysigol i gael. Pam felly dwi ti ddim yn cael? Pam dwi ti ddim yn dod i fod yn Gristion? Galw arno fe heno. Os i ti'n galw am edifeirwch, galw am ffydd, galw am help. Fe fydd e'n achub. Peidiwn â bod yn ffwl a gwrthod, ond ba bynnag reswm. Peidiwn â bod yn wallgo, ond gadewch i ni fynd am y balm sydd yn dofid y loes a'r cur.